Nadaydayaw iti Diyos Ama, Ama nakabalin sa amin. Kasi na isalaysay, kadagiti adda, anay lanad, iti daan at tulag, nga masasao, akas kay papalan, nigitoy, asursuro, nga nagapot sa dingato. Kadigiti kapsat apamanagnakas iti danaldalan, iti napudno iti amamadto, napudno anagdayaw iti Diyos. Digiti kapsat akas pamanagnak amabasa iti Isayas iti 30 iti 21. Ket dagiti lapayag mo makangegdanto iti maysa asao iti likudam. Akon kunana isu daytoy iti dalan magnaa kayo kenkuana entono agbawing kayo iti makannawan. Ket entono agbawing kayo iti makatigid. Digita kapsat ngayon na ibagbaga kas iti pagsasao. Ta iti bagbagana nga iti panagbawing iti makanawan isu digiti sasao bet laeng ngagturong iti Dios iti kay papanan na. Ta iti makatigid ngayon na ibagbaga isu digiti dakes pagapanpanutan kinakuspag kinatangsit ken iti dadduma akas iti panagsao iti dakes. Digita kapsatin na ibagbaga nga iti makatigid. Isu nga nasasiyat kapsat no intay tuntunen iti kas kay papanan iti nasaya at abanbanag ngayon na ibagbaga kadagitoy linaon kadagiti sorsorat. Kadigiti kapsat nagadado digiti pamanagnek ngayon na ibagbaga kas iti pamanagnek amabasa iti Jeremias 21 iti 8. Ket kunaem to adaytoy nga umili kasto iti kuna iti Dios adtoy saad kunto iti sanguanan iti dalan iti biag ken iti dalan ni patay. Kadigiti kapsat ngayon na ibagbaga manen adalan isu digiti kapsat iti intayo alaen tuntunen kas kay papanan nigitoy asasao. Ta iti dalan ni patay digiti dinadakes met laeng asasao tin na ibagbaga nga kas kadigiti kapanpanutan a dinadakes. Isu dayta kapsat iti patay ibagbagana. Ta dayta tihan nga kayat iti Dios ngayon tayo patayen digiti madi nga kas kadigiti ugali kas iti panagsao iti dakes. Ito kapsatin na ibagbaga ngayon tayo patayen digita kapanpanunutan. Kadigiti apamanagnek kas mabasa iti Ezekiel 36 iti 31 ngayon na ibagbaga. Iti kasta malagip yun to kadigiti dakes daldalan nyo ken kadigiti gapuanan nyo asaanda anasayaat ken kunaen yun to agluksaw kayon to kadigiti bagiyo met laeng iti imatang yo gapu kadigiti kinadakes yo ken gapu kadigiti kinarimon nyo. So di kita kapsatin na ibagbaga nga kas kadagiti kaugalyan amadi isu di kita isu nga rog na so kimaten tayo kapsat kas kay papanan na kadagiti nasaya at abanbanag ngayon tayo aramiden kas iti panangsapol iti pakalaganan kadagiti kapanpanutan tayo ngagpaay iti Dios. Kadagiti kapsat napapateg ngayon na ibagbaga kas iti mabasa iti Proverbio 8 iti 13 iti panagbuteng iti Dios isu iti pananggura iti dakes tangsit kuspag ken dakes adalan ken iti kinaumpit iti ngiwat gurak dita ti kinuna iti Dios ngayon na ibagbaga. So kadigiti kapsatin tayo pagilasinan no kasano iti panangtuntun tayo kadigiti nasaya at panangbanag nagturong kinkuana
sa digita. Katagyaman at ti Diyos Ama, mga kabalin sa amin. And